Sanibonani bangani, ninjani? Awanami ngikhona. Lana bekuMonday, ngihambile ngaya e-gym ngayozivocavoca. Ku-Monday ngiyenza ama-squat abalulekile ngoba nama-artist makabhala ingoma babhala ngamantombazana and then le ngoma yaBig Zulu Bye ukuthi ngoma wangami uphethe ngadla into engayazi uphethe inyanga usho khona lokho angithi. And then wathi noma bemzonda bamibeka amabala lapho usho ukuthi even if bemzonda bambeka amabala mina ngiyamthanda. And ucho wathi magangithandi pho indaba ngabani. Uyabona ukuthi indoda even if wena ungayenzi izinto ezi right but as long as unalizinqa uyakhona ukuthi